Sendal waras. Kenapa?
baru. Dia ikan kok betul kenapa kok? Ya, Pas lebar jadi pelapis. Ini balik biji. terus satu lagi. Oke, ini lagi. Ya cukup penuh. Ini mau dipakai. Satu sambut bang. Mulai sambut. Sekarang biji. Itulah dia begitu Ci. Hilip lagi itu yang shot di atas itu. Dan bisa ditekan videonya itu bagus. Coba turun ke sini. Nah, kita dulu. Oke. Mantap. Kasut ya. Atasnya Ci. Di atas. Oh, selesai masalah guys. Sampai di sini saya punya video. Terima kasih menonton. Jumpa lagi video akan datang. Bye bye.